Ihanganire ibyo byose bikugerageza oh ihangane nta joro ridaca ibyo byose bizohera nshuti yanjye ihangane oya nta joro ridaca ibyo byose bizohera nshuti yanjye ihangane nta joro ridaca niki nagukoreye niki naguhaye namusi mwegeze uja ku kazi ngo utawusanga narahisha namusi numwegeze usanga nakubereye ikigaho haba mu buryo bwari bwo bwose umugore akwiye kuba umwana mwiza nakubereye umwana mwiza narakwitangiye bishoboka kandi nawe urabizi ariko ubu urarenganye urazungurukije ubwonko wumva ko mwinarukira umugore mwiza wumva ko uri umugore mwiza umwana nk'urya umwana akwiye kuregwa n'abavyeyi niwo mwana wagiye kurira ariko gute byakugendekeye gute bisanzwe kurakora ibintu nk'ivyo edeye nta mpamvu yo kumada kuyinginga umva kwizera kwanje aho guhugeze naha mumagarika ijasi nzo nayenza ariko icyo nakwiye kwibagira ngiye kwibutsa ko ibyo ukoze byose nisanze hasi tu urambabaje umutima kuva kuri rimwe gushika ku kanyuma ndababaye kandi ndababaye cyane umenye yuko ni Imana aho uzoba wicaye zo bikwishuza kuko mbabaje na umunsi numwe nzo kwigira mpagarika kubwira Imana iki kintu kukimbabaje nzokama nishuza Imana nazo kamishuza umutima wawe ko rero wumve ko sishaka kufa ndavyibagiye naho bigi naho ziki na Imana yabinyibagiza mu buryo bumeze gute zova ndavyibagiye ko narakwitangiye nagukoreye byose naragukunze tari na kimwe nisigarije sinaravye hirya no hino sinagize iki nakunze wewe umutima wanje wose nawe uguhaye ariko nibigeze ubibona bivuze ngo rero je nawe igihe cyose Imana izokwamenyeshuriza gute naho yabinyibagiza mu buryo bumeze gute izina ry'Imana sinzofa ndavyibagiye umve ko Imana nzogerageza kuyishuza ku buryo nawe kwishuza ubifate nk'ideni murabizi rero ujya iyi video ugerageje kuyiraba irimo byose irimo gukara irimo n'akababaro ahubwo reka turungikiye imwe nyine nitwigo turungika zibiri reka tunda zirungika ikunde uyikundishe n'abandi nibwo buzima bw'akazoza kawe ikunde uyikundishe n'abandi Isheri telefone yawe iri telefone yanje kinga okay uraye kuri page ya Nduwayo habaye iki raba none bibisha kanda umunezero ufise fane bisanzwe vyari ivyo wow sheri muri video 10 iwawe yatowe félicitations sheri merci chérie sheri jene nabonye ko video yawe izotogwa kuko ivyo basaba byose bavyitwayemo neza gusa chérie ishiri rero hasigaye ko tuja kubikora mbona nkubone imbere y'abantu n'imbere y'amakamera rero nukuri nakubeshe mfise ubwoba bwinshi cyane ko n'iryambe nzangiye imbere y'abantu ngo ndabereke ingabire yanje sheri nta mpamvu yo kugira ubwoba nukumva yuko bino bintu ugiyemo ikintu cyose kizokwitambika imbere utegerezwa kugira ingufu zose ukakirengera sheri niwamara gutsindwa ubwo wumva ufise muri wewe bizogufasha no gushika ku ntsinzi ariko sheri niwemera ubwawe ukakuganza intsinzi tuzoyibura
kandi twari tubikeneye ariko ndakwizeye kandi uzabishobora. Sheri ndakunda. Sheri ndakunda nanje kandi cyane ndakunda uburyo undemeshamo igihe banacitse intege cagiye nyine numva ko byanze buri gihe uba hari ngo ndemeshe. Sheri niwe wanje nigeza kubikora kuba mukayenzi ko ndabikora. Thank you. Ndakunda pe kuzabishobora se. Wow. Rero mwigeme w'ingagari yavuka iwacu mu biyaga bigari. I don't know why numva namukumbura kandi ari kure yanjye. Vipi? Meze neza? Safi? Iva, nari nje gusaba itariki 12 tuze tujyane gushigikira mama. Mu iki abaye iki? Nta makuru waronse ko muri za video twafata muri 10 bari basavye. Burya video ya mama yararenganye. Rero barasabye yuko bogenda bakazikubita live ku buryo baca batoramo abakinyi nka babiri. Umva muri gwagwaruka yashaka gushigikira harige mama yo nka mama yego gasanga arashigikiwe. Iterambere riraje. Nabil. Oya ni hahandi ho kudashaka gucoza umuntu ngo ndamubwire nabi cyangwa ndamusuzugura. Ubundi ibyo bintu mbona mu murimo mbona umenga muri gufina. Mbona umenga muri no gutumwana. Agari kintu mwe mutata sivyo? Ndazi yuko mwirengagiza ibintu mubonesha amaso. Sivyo? Nta filime iri ngaha mu Burundi bro. Gerageza ucunge neza urabe izo hanze nizo ngaha mu Burundi. Ni ibintu biri sansi niki. Nibihuye. Nta kamaro nta mpamvu yo kwirirwa mutumwanya. Sivyo? Nubwo biraba neza nta mafaranga birimo. No kwirirwa wiruka gusa mu byimba amaguru. Aho se hamwe nzobabona ngaho onye mwiri ngo mwabaye abastare mama mugena n'amaguru. Sivyo? Uwo mwanya mwataye mu gukora mw'ibindi bintu yani mugatuma mucuruza ni tomate. Mukinjiza amafaranga ngo mama w'abastare. Ninde muntu araba umustar ngaha anye mu Burundi ngo umve ngo n'umukinyi wa filime wa mbere. Uburundi uramaze kumva babu presenta ngo mu bantu bakina filime ngo Burundi. Eva. Ibintu uko navuga nivyo. Ariko nagira ndakubwire ko bro n'umwana aravuka akavura agakagarara dede mu nyuma agatambuka. Rero ikintu cyose ukiri hano mu isi musi y'izuba kirashoboka bro. Bisaba iki? Bisaba guhaguruka ugatera intambwe ya mbere ukagerageza kuko ijya ntambwe imuteye nizo kubwiza kuri za ntambwe igihumbi zejo. Ariko mu gihe wicaye ukavuga ati reka tugume hahandi nyene mukaguma mwicaye nimuhaguruke muharanire ca kintu bro, kintu nikizoza ngo cikore. Twebwe nyene abantu twe tugomba kuhaguruka tukagiharanira. Ndakwinginze bro, nimba mama afise impano, ashaka afise inzozi, ashaka afise indoto zo guhaguruka ngagwanire filime ndundi, tumushigikire nta bandi banafise. Rero ndagusavye je nka mutonyi wawe unyemerere tuze tuhate. Okay. Nabirenze nzotse. Mina bafise umwanya ariko. Okay. Urakoze. Ama ingeza rizi tujya gufungura. Kusamara Ni heza. nta birenze gusa ni heza. Gusa ndiko ndiyumvira ninamubona. Wani guteye ubwoba?
Alia ntumara amazi nuko ndagusabye uze kuyifata mu buryo wifata ntumara amazi yo turi cyambe duhere umustar wowe tugiye uza turahura n'abantu nkuko nyine bagasamara nkuko So. Enjoy. Merci. Hama mu mico y'ikirundi turakunda kwidondora kugira ngo tumenyane tuganire tuzinanye bo je nuvuga ko abantu benshi baranze ariko nta umenwa na bose ariyo mpamvu two kwidondorana mwamwitwa bande je nitwa Fiko Fiko namwe ni gutega madame nitwa Alia okay ndumva witiranwa na Alia cool Alia ni cool ari umustar mengo mwitiranwa ngira ni wewe tuje muri business rero namye ndaba ama video yanyu mwakoze sanga ni meza mucamaki murashoboye hama umushinga wanje mfise wo gufasha abanyempano bijanye no gukina amareresi icambere naranza kuvuga ko jende umuntu umwe mu bantu bagerageje gukora amareresi canke amasinema menshi nubwo novuga ngo ntaragira ku rugero uko nshaka ngo agire hirya no hino ariko uko biri kose aramaze gushikira abatari bake kubw'ivyo rero nubwo novuga ngo sinema zanje ntiziragira kure cane nkuko ndabishaka ariko sanzwe mfise indoto zo kumva ko nokora amasinema menshi kandi meza agashobora kugira kure ku rwego novuga ruri international kugira ngo izo sinema zishobore gufasha abantu batandukanye ugwaruka rutandukanye ndetse n'igihugu cyane gishobore kumenyekana biciye muri izo sinema nkora rero nkuko muvyumva ko mfise intego novuga zitari nto mu gisata ca sinema mu bisanzwe usanga nzi yuko umuntu wese aragira intego mu buzima bwiwe ariyo mpamvu nashaka kubabaza namwe mu buzima bwanyu mufise intego nyabaki mwipfuza kugera kuki mwipfuza kugera jewe ku giti canje nakuze nkunda ibintu byo gukora amareresi numva ari impano indimo ariko nazo nzotorera ndifuza ko amakungu yomenya ubwiza bw'igihugu cacu biciye mu mareresi dukora rero izo nizo ndoto zanje ariko ndibaza nibikira indoto kuba twahuye ahubwo ndumva byabaye impamo wa ndumva ufise novuga ko ufise intumbero nziza mbere novuga ko turazihuje ko harimwo kumenyekanisha igihugu kugira ngo n'akaranga kacu ko Burundi kamenyekana gire kure biciye mwireresi nawe Fiko jewe boss jewe ndashaka kuba umustar ndashaka kumenyekana mbo superstar bamenye igihugu cyose urazi boss hari igihe urengana ugaca kubantu kamengo sinumuntu ahaciye mugabo hari igihe uharengana uri umustar bose bagenda bahamagara Fiko abana abato abakuze abamama batama n'abatamakazi bose no kugenda keneye kuba umustar ndakeneye kwamamara shike no hanze hose aba diaspora bamenye ko hari umuntu yitwa Fiko bazi ko n'ubuzima bwo ngaho mu gisagara bose nawe ubuzima buce bworoha ufise n'aba diaspora bakora umwikira nuko je Imana ishimwe ko mpuye namwe nuko numanezero cyane ko iyi ni intango yo kubona ivyo nashaka kubona okay
ndumva intego zanyu ari nziza ariko rero jewe burya sanzwe ataburyo bwinshi novuga mfise bw'ikirenga bwo gufasha abantu muri rusange ariko muri bike mfise Imana yampaye numva ko nobikoresha mu buryo bwo gushigikira abafise impano zitandukanye niryo hangiro ryanje kubw'ivyo rero nipfuza abantu twokorana ariko cane cane batazanwe n'inyungu canke ngo kumenyekana ahubwo bazanwe n'iterambere ry'ireresi ndundi mbere no guteza imbere umurundi no kumenyekanisha igihugu cacu mu makungu. Kubw'ivyo rero ko mwakoze video kandi tukazishima kuva kuri uno mwanya ndabakiriye muri G.F.I.C Production Company. Murakoze cyane. Muri timu yacu G.F.I.C iyo twakiriye umukinyi turamuha amezi 5 inkaye kumukurikiranira hafi turabe ko ibyo yiyemeje abishoboye turabe ko abikunda turabe ko afise umwete turabe nyene tumenye imico y'uwo muntu. Nyuma y'ayo mezi 5 tumaze gushima tubonye yuko byose ari sawa cha tuguha kontra ugasinya hanyuma tugatanga gukorana. Okay. None boss uraziye ko atafoto nta cabaye ntabwo ntwara n'umusitari nkamwe amanduye twifoto jorana ntaje mahine gushira kuri Facebook, Twitter, Instagram ndahaturire nyene hashe one ko nahuye n'umuntu ntakibazo shigikira impano yawe shigikira impano yawe ikunde uyikundishe n'abandi nibwo buzima bw'akazoza kawe ikunde uyikundishe n'abandi nibwo buzima bw'akazoza kawe kunda akazi kawe kunda umwuga wawe ndarushe ndashimwe n'ubwoba Sheri mpore ariko byagenze neza iyo uvuye byagenze neza umva pana neza bisanzwe neza cyane gose sheri zikona zigabere ko teko nasanze ameze Abel ni umwana mwiza bijye byo kugira ifyeri ngo n'umusitari byo kuvyimbika isi kwa meze ni umwana mwiza yankiriye neza ciye gufi navyo kugara mu ncamake ndaryohewe cyane ku rugezo nawe urabizi urana ko nanashosha nuvuga ko numva ndyohewe Shiraho ni sawa none ivy'akazi byo ni gute ivy'akazi nabyo zakonze yatwakiriye muri G.F.I.C gusa nyine yatubwiye ko bisaba ko tumara amezi 5 bako batumenyereza hama inyuma y'ayo mezi 5 aca dusinyisha na kontra. Sheri mbwa amezi ni menshi Sheri ngomba kuyarindira. Sawa niyo tegeza kurindira Imana yakoze vyambere n'ibindi zobikora ikatubimana hama Sheri ndagusaba ikintu kandi ukinyanyira ntunyicira umunezero wanje turabe filime ko nafise usinebwa imari ndakwingiza ahantu ngeze abantu dutangurira tuyimari ubone natsimugiye ukina mwiyariye ubamenye reka tuyirabe ahubwo bazi ko nagiske nkunda film oya sikanda ikunda nkawe wow ndagonza abasanga twaye abasitari twese gusa nivyo vyiza cyane no gushikira Imana y'umugore wawe si cyane rwose ay kishire muri twara shigikira impano yawe shigikira impano yawe ikunde uyikundishe n'abandi
nibwo buzima bw'akazoza wa muko kawe. mu bisanzwe uri umunyamugisha, Imana iragukunda cyane. Ati kuki urazi ko twaguhaye amezi 5 yo kugira ngo tuko testing, ariko ubu nyene nakubwira ko haro filime twagira dukore. Rero hari umukobwa yari kuzoyikinamwo yitwa Ange, ako yashikiwe n'ikibazo cyo kugwara kuburyo avuga ko atazoyikinamo, nta mwanya afise. Rero navuga impamvu ko uri umunyamugisha mu bantu bose mfise, mbona no simbuza uwo Ange, nabonye ari we nakunze. Nico gituma ndavuga ko uri umunyamugisha kuba wari kurindira ukwezi kose, ariko mu ndwi imwe nkaba mbona ko twaguye ikaze muri G.F.I.C. bose ndakuri murakoze, Imana ibamugisha. Ariko rero ikintu kimwe nokubwira nuko ari kenshi twizera abantu mu nyuma bakaduhemukira. Rero nkaba nifuza ko wewe utoba umwe muri abo. Gusa icizere ndakugiriye, ntuzotume nicuza. Uzukore cyane kugira ngo n'abatakugira icizere bazobone ko bakwibesheko. Kuko burya amahirwe y'umuntu aboneka kake. Nico gituma iyo abonetse bisaba ko uyakoresha neza kugira ngo yabyaze umusaruro. Nukuri je ndagusezeraniye, icizere nyeretse sinzi ko kigenda kitakaza. Okay. Gusa rero wa mukobwa we, burya kuva umunsi ndakubona narakunezererewe. Ariyo mpamvu nifuza ko wogera kure ugatera imbere, ukagera kure cyane hashoboka. Kandi rero ibyo byo gutera imbere ndakubonamo gutera imbere cyane. Kandi rero kazoza k'indoto zanje jewe nawe ndabona ari keza. Gusa rero kugira umuntu agere kure arabiharanira. Gusa rero muri uko kubiharanira habamo inzira nyinshi zigoye, ariko ubinyemereye ukamba hafi no kwereka rimwe mu ibanga ryatumye nanje ngera aho ngeze. None urumva witeguye ku bwa buri kimwe ku buryo ikizoba cyose atagusubira inyuma? Shigikira impano yawe, shigikira impano yawe, ikunde uyikundishe n'abandi, nibwo buzima bw'akazoza kawe.